Qhov no yog qhov siab tshaj plaws na, cov roob no yom. No yog qhov siab tshaj plaws lawm lub roob no lawm. Kawg nkaus qhov no na, roob siab na. Tshuav lub tim no siab tshaj plaws thiab, tiam sis mas phab sab tim no ces siab kawg nkaus ces lub no xwb. Phab no yog Nplog, phab no yog Nplog na. Ub, noog kaub kis yaj quaj quaj. Tej no mas zoo ua yeeb tshaj plaws lauj. Tej yeeb mas zoo heev. Kev tsheb tuaj hauv no mus rau tim lub zos tim no, ob txog hauv no kev tsheb Nplog na. Txoj kev no kev tsheb Nplog ua raws ciam teb, ciam teb ces raws kiag lub roob siab no saud ces sab laug tom no yog Nplog, sab xis tom no yog Thaib. Ces lub zos Ciaj Tooj nyob kiag hauv cov qab tw roob hauv no, nyob kiag hauv cov liaj thiab hauv qab tw roob cov qab tsuas hauv no na, tsis pom lub zos tiam sis mas nyob ncaj ncaj no hauv ntag. Lub zos Ciaj Tooj nrov nrov nyob pem Npauj Kaub, es lawv ua tshuaj nees na lub no. Ces hla kiag lub roob no tuaj no ces yog Thaib, Thaib sab lawm ces ib lub zos Hmoob nyob kiag no thiab. Ub, qhov no ntshe lawv khawb dab tsi, khawb kwj yeej los? Lawv khawb kwj yeej thaum ub lawv ua khaib no yom. Ub, tej no kwj yeej tiag. Tej no kwj yeej kawg, thaum ub lawv ua khaib tej no ub tej no. No yog lub qhov taub. Ub, cov no yog kwj yeej. Qhov no yog thaum ub lawv ua khaib na, qhov no na. Cov kwj yeej no, qhov khawb ib qho qho no yog tib neeg nyob no na. Ua khaib tshuav qhov siab siab no mas. Lub zos Hmoob Phav Teej, lub zos Hmoob Phav Teej no. Zos Hmoob Phav Teej. Lub zos loj heev, lub zos loj loj no puag hauv kwj ha hauv, pem no pem hauv zos xwb. Ze ze xwb na, ntawm lub zos Phav Teej no rau tom lub zos Ciaj Tooj tom no ze xwb na. Yog mus ko taw ces 2 xuab moos xwb na, lossis puas 1 xuab moos xwb na, yog puas pom qab na kawg 2 xuab moos xwb os. Qhov no yog thaum ub lawv teeb phom loj no na, teeb tsab phom loj rau qhov no.